FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste kontinua hamriik metin hodi hasoru laloran siak ne'ebé sei mosu. Ohin loron dahuluk militár husi komponente navál, aerolijeira, terrestre, Polísia Militár, Unidade FALINTIL, hala'o ezersísiu kombinasaun arma C-25 nu'udar fundamentál ba treinamentu militár nian. No liuhusi ezersísiu ida-ne'e, militár sira sei servisu ho efikásia iha situasaun kombate no aumenta prontidaun, respeita ba kualkér dezafiu ne'ebé hasoru iha futuru. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hato'o asuntu ne'e iha ninia diskursu iha abertura ezersísiu kombinasaun arma C-25 iha baze komponente navál, segunda-feira, loron 14 fulan Jullu tinan 2025. Falur husu ba militár sira-nia kompromisu no misaun defeza hodi kontribui ba soberania Timor-Leste, tanba iha futuru klaru sei iha ameasa no dezafiu sira, tanba ne'e tenke tuir treinamentu konstante. Ho satisfasaun boot mak ha'u mai halo abertura ba treinu kombinasaun armas 2025. Eventu ida-ne'e reprezenta la'ós de'it oportunidade krusiál ida atu hasa'e imi-nia kapasidade operasionál, maibé mós momentu importante hodi afirma imi-nia unidade no interoperabilidade iha ita-nia Forsas Armadas. Konseitu kombinasaun arma fundamentál ba ita-nia doutrina militár. Tanba ida-ne'e permite integrasaun husi kapasidade no pesoál oioin iha esforsu ida-ne'e de'it, ne'ebé koezivu. Liuhusi treinu ida-ne'e, imi sei bele hadi'a imi-nia efikásia iha situasaun kombate. Nune'e mós aumenta imi-nia prontidaun no respeitu ba kualkér dezafiu ne'ebé ita bele hasoru iha futuru oin mai. Durante sesaun sira hein katak imi sei hala'o ezersísiu sira ho senáriu ba prátiku, iha ne'ebé kolaborasaun no koordenasaun entre imi sei hetan teste no atu bá hadi'a ba oin. Importante tebes katak imi hotu iha ne'e iha iha ne'e nafatin disponibilidade atu aprende no prontu aprende ba malu, no troka esperiénsias ba malu. Ha'u hakarak agradese ba esforsu hotu-hotu no inisiativa sira ne'ebé dezenvolve iha organizasaun treinamentu ida-ne'e. Hahú husi baze inísiu to'o ohin loron, nune'e mós instrutór sira ne'ebé dedika sira-nia tempu no esforsu hodi asegura katak partisipante sira hotu hetan esperiénsia hodi enrikese koñesimentu tátiku no operasionál. Ha'u agradese mós ba partisipante sira, ba ita-boot sira-nia kompromisu no misaun defeza no kontribuisaun ba ita-nia nasaun nia soberania. Tanba ameasa sira ne'ebé iha, dezafiu sira ne'ebé iha, ezije ba ita katak ita tenke treinamentu konstante. Formasaun ne'e importante, ema rekursus umanus ne'e importante. Iha ita-nia esperiénsia tomak, determinante maka elementu umanu. Nia bele materiál to'o ne'ebé, nia meius to'o ne'ebé, mas ema maka determinante. Tanba ne'e mak imi-nia formasaun importante, ne'e primeiru ezersísiu ne'ebé ita halo. Tuir sistema modernu sira ne'ebé ita hanorin ita ho imi. Ita mai aplika iha prátika para ita bele responde. Ita forsa ki'ik. Meius la iha. Materiais la iha. Mas ne'e la'ós ita forsa nia problema. Ne'e problema polítiku. Ne'ebé ita la liga ba ko'alia to'o ne'ebé. Mas ita mak hatudu dehan ita mak ne'e. Ita prontu atu hatán tempestade ne'ebé mosu, anin ne'ebé mai husi li'ur, laloran ne'ebé sa'e husi tasi. Ita prontu atu hametin ita-nia pensamentu estratéjiku ida-ne'e, imi hotu, ofisiais, sarjentu no prasa sira, komponente hotu-hotu, unidade hotu-hotu, imi hadi'a imi-nia kapasidade de kombate. Enkuantu Komandante Komponente Navál, Komodoru Higino das Neves afirma, ezersísiu kombinasaun arma C-25 ne'e primeira vez hala'o husi komponente tolu, navál, aerolijeira no komponente terrestre, inklui unidade Polísia Militár no unidade FALINTIL. Iha mós objetivu prinsipál husi ezersísiu kombinasaun armas ne'e, oinsá maka bele servisu hamutuk tiru armas iha terrenu. Nia mós husu ba militár sira atu tau fiar ba komandante sira, fiar malu, hatudu dixiplina, nune'e bainhira mosu situasaun ameasa ruma iha futuru, sira hatene ona oinsá maka bele atende. Bondia ba ita-boot sira. Ezersísiu ida-ne'e primeira vez ita halo. Ne'e inisiativa mai husi Komandu Komponente Terrestre. Kuandu nia hanoin katak ita bele halo ezersísiu kombinasaun de armas, bainhira fó hanoin ba Komandu Navál ho Komandu Aéreu. Komandu tolu tuur hamutuk haree katak loos duni, ita-nia forsa ki'ik, ita presiza forsa ida ne'ebé tenke hatene oinsá servisu hamutuk. Atu servisu hamutuk, primeiru saida mak halo? Primeiru kria relasaun amizade pesoál entre forsa tolu ne'e. Entaun, ho ida-ne'e desizaun, komandu tolu halo desizaun, halo proposta ba Sua Exelénsia Jenerál Xefe, Jenerál Xefe aseita no aprova pedidu ida-ne'e. Entaun, ohin ita halo ezersísiu ida-ne'e, ezersísiu muitu ba komandantes pelotões ou komandantes seksoens nian, maibé mós ba forsa sira atu bele komprende, entende malu oinsá bele komanda forsa iha terrenu. Entaun, ezersísiu ida-ne'e sei ezersísiu operasionál, maibé hanesan ezersísiu avaliasaun. Tanba ne'e maka ninia postura aprezentasaun la'ós forsa iha terrenu hanesan operasionál loloos, maibé iha fatin ne'ebé sira bele administra, halo navegasaun ba terrenu, sei iha tirus ne'ebé sira sei halo, para sira bele fahe sira-nia esperiénsia ba malu, koñesimentu ne'ebé sira ida-idak adkire iha terrenu, sei fahe ba malu, para depois futuru, sira iha terrenu, komandantes pelotões, iha ona kapasidade fó orden ba nia ema, oinsá sira bele ezekuta, no mós oinsá sira bele servisu hamutuk iha terrenu. Mais ou menus, ida-ne'e mak importante liu. Ninia objetivu prinsipál atu ezersísiu ne'e la'o. Ezersísiu la para iha ne'e, sei hala'o nafatin. Fiar katak ho prezensa Sua Exelénsia nian, motiva liu forsas para sira bele halo ezersísiu ne'e ho di'ak to'o susesu. Ezersísiu ne'e semana rua, semana ida sira sei iha baze, depois semana ida sira bá iha terrenu, para depois aplika buat ne'ebé sira planeia iha baze. Entaun ida-ne'e mak ha'u bele ko'alia, parabéns ba ita-boot sira. Fiar katak ita-boot sira sei uza tempu ne'e ho di'ak, hodi bele hala'o buat sira ne'ebé instrutór sira sei hanorin hanesan reál. Iha situasaun ida ita-boot sira iha terrenu karik aplika iha reál. Entaun ida-ne'e maka husu. Portantu, ezersísiu kombinasaun armas C-25 ne'e sei realiza durante semana rua nia laran. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.